Улууспутугар бигэ туруктаах дьиэ кэргэн сылын чэрчитинэн биһиги биэриибитигэр ыалдьыттыыр Герой Ийэ, Саха Республикатын ытык кырдьаҕаһа, сэрии оҕото, тыыл үлэ бэтэрээнэ, Мэҥэ Хаҥалас улууһун сыана бэтэрээнэ, Төҥүлү нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо 92 саастаах Плотникова Мария Алексеевна. Мин Мэҥэ Хаҥалас оройуонун Доллу нэһилиэгэр Манна балаҕаннаах өтөҕө төрөөбүтүм 30 сыллаахха. Уонтан тахха оҕо төрөөн бараммыт түөтэрэ оҕо хаалбаппыт. Бэйэм буоллар холкуоска хонуу үлэтигэр эр дьону кытта сарда хараҥаттан киэһэ хараҥаҕа дылы үлэлээн дьону кытта тэбис-тэҥҥэ сылдьан ону ол оҕоҕун кыраҕын диэннэр ким да аһынар эйигин суох хайаан даҕаны биэрбит сорудахтарын толоруохтааххын, бүтэриэхтээххин. Хасса да күнтэх хаҕата киэһэ күн кириэр дылбыһа күҥҥэ биирдэ аһыыгын киһи бөҕөтүттэ хоргуйан өлөн биһиги ол үлэлиир буоламмыт кэм кыратык аһыыр буоламмыт сылдьыбыппыт кырдьаҕастары кытта бистэҥҥэ сылдьыбытым үлэлээн хонуу үлэтигэр окко-маска саһаан эрбээһинигэр, от мунньуутугар, харбааһыныгар барытыгар сылдьыспытым. Ийэлээх эрдэ өлбүттэрэ, бэйэм ол кэргэн баран бараммын кэргэминээн оттон 5-6 сыл олорбуппут бииргэ уонна тыраахтарыысыта эрдэ барбыта. Мин 10 оҕобун кытта бэйэм хаалбытым онто 10 оҕобун бэйэм көрөн оттон иитэн-аһатан таҕыннаран бэйэ-бэйэлэрин таҥастара бэйэ-бэйэлэрэ кэтэрдэн ким да миэхэ өйүү көмөлөһөр киһим суох этэ бэйэм оттон иитэлээбитим оҕолорбун оттон ол хотун хотуннаах этим дояркалыыр этим хотум эмиэ үлэлиир этим ону ол дьиэҕэ дьукаахтарбар хааллаттаан кэбиһэн бараммын отто ким ытаабыта тыырыллаабыта онно сылдьаахтыыллар буолла отто сиргэ ким таҥастаах ким сыгынньах сылдьар буоллаҕа оҕолорбун барытын үлэһит оҥоттоон бараларын ыал оҥоттоон билигин сир аайы тус-туһунан олороллор барыта ыал эһээтэ эбээтэ буолан олороллор онон билигин оҕолорбуттан толору дьоллоохпун диэн олоробун астынан аҕай олоробун Кэнники ол олох арыый көммүтүн кэннэ бастайаанай наар сеппоҕа үлэлээбитим. Сеппоҕа онно иһит сууйааччынан, дьиэ сууйааччынан, харабылынан, хачыгаарынан, ханна туох үлэ баарынан ким үлэҕэ үлэттэн атын сиргэ барда да онно солбуйан холбуурга хаалан онно букатын остолобуойга хасыардаттан киэһээҥи онно эмиэ туран эрэн Наар иһит сүүйүтүгэр үлэлээн дьон бөҕөтө сылдьаллар этэ манна бу били курдук онно манна аһыыр сир диэн суох этэ пиэттэр игинэ суохтар этэ наар остолобуойга күҥҥэ хас эмэ сүүс киһи сылдьар ол уһун күн дьэ таххар тураҕын иһит сууйаҥҥын хасса киэһээҥҥэ дылы дьэ ол эбиэккэ күнүс эбиэккэ эрэ олорон ылаҕын уонна наар тура үлэҕэ үлэлии сылдьыбытым аны сельпоҕа үлэлээмин пенсия тахсыбытым ол иһи суйаатанан үлэлээмин Урут биһи үчүгэйдик үлэлиир эрэ дьоннор Москваҕа барар этибит. Билигин аны ким харчылаах барта Москваны көрөр. Урут буолла үчүгэй үлэлээх эрэ киһи баран Москваны көрөр курдук этэ. Онон билигин олох тупсан олох онон букатын олох атын. Аһа. Москваны баран биирдэ баран сынньалаҥ дьиэ аһайаппытым биирдэ баран Дьоруой куораттан сылдьыбытым. Герой куораттарынан сылдьаммыт күлэйдээн аайы кэлбиппит үчүгэй баҕайытык. Үчүгэйдик үлэлиир буоллам, үтүө суобастаах буоллам наар ыҥырыыга сылдьар этим наар онно-манна үчүгэй барыа буолла даҕаны наар бастаан мин барар курдук этим онон билигин олоххо толору дьоллонон олоробун диэн этэ оҕолорбуттан даҕаны бу үлэһиттэрбиттэн даҕаны толору дьоллонон олоробун диэн. ааҕынабын. Эдьиийим балабаайкаҕа үөрэппитэ. Ол онтон наар балабаайкаҕа оонньуур этим. Урукку учаастакка эрдэҕинэ дьэ бу үс кыллаах балабаайканан уһун түүнү быһа оонньоон таххар этибит. Билигин курдук хормуоска да үөтэн да гитара диэн суох этэ. Дьэ бу үс кыллаах балабаайканан түүнү мэлдьи бөһүөлэк оҕолорун үҥкүүлэтэн оонньотон бэйэ олох ол кыра эрдэхпиттэн ыллыыр буоламмын сыанаттан түспэт этим. Ол иһин дьэ ол наар ыллаан наар балабаайкалаан дьэ онон атаарар этибит түүнү күн түүнү ыччаттар эдэр ыччаттар кыра эрдэхпитинэ Култуура эстафетета ол онно-манна барыа кэлиигэ уопсай кэнсиэрдэргэ гимназ сылдьабын оттон араарбаттар ханна бараллар да илдьэ сылдьаллар этэ. Миигинэ уһуга концерт буолбат курдук этэ. Учаастакка эрдэхпинэ оттон Мэлдьэгэстээххэ Күөлэрикэ эрдэхпинэ олох халайааччылара мин курдук этим букатын миигинэ уһуга хаһан да кэнсиэр ханна да барбат этэ. Оннук айылаах үчүгэй ырыаһыт да буолбатахпын даҕаны бэйэм ахтыбыыспын оннук. Испиттэн ырыанын күөнү сөбүлүүбүн. Инньэ билигин да оҕолорум, сиэннэрим да ыллыыллар, үҥкүүлүүллэр быһыылар. Сиэним ахсаанын билбэппин, хос сиэм. Ааҕа да барбаппын олох даҕаны. Этэҥҥэ эрэ сырыттынар диэн ол үөрүүтэ дьоллоох буоллуннар диэн. Бу билигин саамай кыра уолбар олоробун. Былыргы бэйэм дьиэбэр уонна бу кыра кыыһым кэлэ-бара көмөлөһө сылдьар. Дьэ Бары доруобай буоллун, үөрэ-көтө сылдьын, хаһан даҕаны куһаҕаны санаамаан, барыта үчүгэй эрэ туһунан өйдүү-саныы сылдьын. Оччоҕуна киһи букатын кыра да кыһалҕаттан киһи мүччүрүйэр олох. Ол бу аайы кыра аайы хомойон, кыра аайы санааны түһэрэн сылдьар. Олох хатаммат букатын инники диэки баран иһиэххитин наада. Бары үчүгэй, үчүгэй эрэ санаанан, үчүгэй эрэ баҕанан, бары үөрүүнү-көтүүнү кытта наар ырыанан-тойугунан мин наар ыллыы сылдьааччыбын. Ол иһин оттон ол үчүгэй аһарыттаҕым буоллуо. Санаабар букатын ханаан түһэримиэххэ наада. Ол оҕонньорум эрдэ уон оҕону хаалларан баран барбыта даҕаны Онно санаабын түһэрбэккэбин оттон оҕолорбун иитэр туһугар, кинилэр дьоллорун туһугар дьэ барыта үчүгэйи баҕаран, барыта үөрүүнү-көтүүнү баҕара сылдьааччыбын. Наар ыллыы туойа, үөрэ-көтө сылдьааччыбын. Хаһан даҕаны хомойумун, хаһан да санааҕытын түһэримин. Оннук буолуо, маннык буолуо диэбэккэ эрэ. Онон оҕо буолан сиргэ төрөөн, оттон орто дойдуга олорбуппун олоҕу билэн, үчүгэйи куһаҕаны барытын көрөн, оҕолонон, урууланан, сиэннэнэн, ол үөрүүтүгэр-көтүүтүгэр билигин толору дьоллооҕунан ааҕынан олоробун. Биһиги күн күбэй ийэбит быйыл 92 сааһа буолла. Кини отто бачча сааһыгар кэлиэн оттон ти төһө да ыарахан олоххо олордор кини олох инники наар үчүгэйи ыралаан, үчүгэйи санаан били этэргэ бэйэтэ кэпсээбитигэр дылы наар ырыанан сылдьан диэбит курдук бу олоххо кэллээх буолуо биһиги ийэбит. Аҕабыт барахсан эдэр баай сааһыгар улахан ыарахан ыарыттан суох буолбута инньэ гынан ийэбит баара-суоҕа. 42 ил сааһыгар бу 10 оҕо тулаайах хаалан баран биһигини дьэ хара илиитин чэринэн биһигини киһи хара оҥороору туох баа харабыл игин диэн үлэҕэ мин харабыллыырыттан наһаа куттанар этим олох. Биһи онно кыралар буоллахпыт бу убайбын Степаны кытта бараннар быкаайа оччолорго Степа хас класс эбитин буолуой? Сэттис кылааска дьэр оҕону харабыл оҥостон илдьэ баран дьэ ол улахан да улахан сельпо складтарын харабыллааннар дьэ. Ону дьэ быкаайык тууһунан ытар саалаахтар быһыылаах. Ону сүгэ бара убайбыт Степа олох саллаах курдук ананан баран дьыла мааматытыгар наһаа улахан харабыл курдук буолан ону бас. Наһаа чүддүк оннук үлэлээбитим. Наһаа улахан складтар бааллар. Оччолорго сельпо баай да баай. 77 складтаах диэбит курдук территорията киэҥ да киэҥ. Аны хотоно, сүөһүтэ, сибинньэтэ, олох ынырык элбэх иитэлдьи куурусса игин. Ону ол эбээбитинээн Марфа Ивановналыын көмөлөөн көрөөхтүүллэр этэ. Гынан баран эбээбит барахсан эмиэ сотору кэминэн суох буолбута. Онон ийэбит барыта, барыта ийэбит бэйэтэ үлэлээн-хамсаан. Оччолорго биһиги мин кыра буолам дии, бу убайым Сүөпэ сэттис класс буола биһиги олохтоҕуна. Мин иккис класска үөрэнэрбэр аҕам өлбүтэ. Онон буоллаҕына бу 72 сыллаахха. Онтон ылата ол маамабыт бэйэтэ биһигини иитэн, көрөн-истэн Ону да биһи оскуолаҕа сылдьаммыт бука бары ийэбитигэр көмөлөһөммүт, ол арыычча борбуйбутун көтөҕөн баран хотоҥҥо иҥин барыта бэйэбит сылдьар этибит, күнүһүн ийэбит биһигини аһатаары сүүрэн кэлбэт буоллаҕа дии. Сарсыарда бары уонна киэһэ биирдэ кэлэр этэ. Киэһэ хойут сэттэ аҥаарга, аҕыска, онуоха да кэлиэ дылы обургу оҕолор кэлэн уже ас астаан иҥнээн бука бары ийэбитин эмиэ оннук туох баарынан көрөн-истэн бары көмөлөөн олорбуппут оннук аһаа. Ол быыһыгар олох активнай бөҕөтө, зонанан күрэхтэһии диэҥҥэ мэлдьи урут бастаан биһиги ийэбит дьэ ол ыллаан-туойан, балабаайкалаан. А так да аҕабыт кылгас да бириэмэҕэ олордор аҕабыт эмиэ сүрдээх бэһиэлэй киһитэ ырыаны-тойугу алдьархай сэҥээрэр киһи быһыылаата дьэ биһиги олох балабаайкалыы-балабаайкалыы ыллаатахтарына биһиги дьэ күлэн тэйиэккэлээн бөҕө буолар этибит. Ийэбит онно дьэ ол биһигини бука барыбытын наһаа ыллатыан, үҥкүүлэтиэн наһаа баҕарар этэ. Ол иһин буолуо олох кини аҕуһун сааһыгар дуу, хас сааһыгар дуу кулууппутугар манна бэйэбит дьиэ кэргэн концерт Сэттион биһигэр этэ. Сэттион биһигэр аһаа бу бэйэтэрэ Эргэ кулуупка. Эргэ кулуупка аһаа концерт туруорбуппут бары бэйэбит семейнэ. Сиэннэртэн саҕалаан Сиэннэртэн саҕалаан Сиэннэрбит игин бука бары үчүгэй баатык эмиэ активнай баатык музыкальнай баайалар бары наһаа үчүгүйдүк кытталлар. Айылҕаттан айдаран ото музыкальнай инструмеҥҥа наһаа үчүгүйдүк бары оонньууллар. Аан бастаан хаамай кыра бырааппыт биһи холобура 11 төрөөбүттэн мин саамай кыра кыыспын сэ. Онтон Петя саамай кыра уол уонна аан бастаан кини гитараҕа үөрэммитэ хайдах үөрэммитин хантан убайбытын Степаҕа эдьиийбит Рая Александра Алексеевна кыыһа Рая Рословаттан гитара аҕалбыта хас класс үөрэнэ сыттахына аҕалбыта ону көрөн ымсыыран дьэ ол Петя бэйэтэ була сылдьан талкыйан ол гитараҕа оонньуурга үөрэнэн баран дьэ убайдарын кини үөрэттэ гитараҕа наһаа үчүгэй это Этэккэ сиэннэр олороллор. Ыал ийэлэрэ оҕолоро. Сиэннэрэ миккиэн. Маамалар, паапалар. Биһиги холобура 11-гэ төрөөбүт оҕолор буоллахпытына Маны кытта бу кийииттэр. Отуттан тахха сиэннээх һэп. Бу уолум. Ону икки бүк. Бу кыыһым. Сэттэ уонча хос сиэннээх. Онтон өссө биир хос-хос хос сиэннээх. Онон биһиги эбээбит олох сүүстэн таха сиэннээх. Онон дьоллоох эбээ. Оннук ол иһин наар этэр дьиэ эбээбит ийэбит. Үчүгэй этэр. Уу, дьэ соҕотох байым наһаа элбэхпит биһиги. Көрүн эрэ бу уһуннахпытына наһаа үөрэрдик. Уонна сиэннэр наар кэлэ бара алтыһа тураллар эбээлэрин кытта. Эбээлэр ону үөрэр ахан барыларын олох ыйыталаһар, токолоһор, хайдах олордугут, оҕолорун ааттарын ыйытар. Онон эбээлэриттэн эмиэ оҕолор сиэннэр хос сиэннэр эмиэ холобур ылаллар дии. Ол иһин эбээбитин олох биһиги харыстыыбыт, күн курдук олох көрө сылдьабыт. Уонна то биһиги эбээбитинэн киэн туттабыт, ийэбитинэн. Кини оттон мен холобура бу Сыровняевтар дьиэ кэргэҥҥэ кийииппин. Отуттан тахаһыл уже бу тэбис тэҥэ алтыһан, кинилэри кытта үөрүүлэрин хомолтолорун батын тэҥҥэ үллэстэн кэллибит биһиги дьиэ кэргэн. Мин отто кэргэним Серафим Заровняев, бу ийэбит бу улахан дьиэ кэргэҥҥэ Холобура хаһыс оҕонон тохсус оҕонон дии күн сирин көрдөҕө дии. Ону мин ото Серафим Заровняка кэргэн тахаммыт билигин уже туттан тахаһыл бииргэ олоробут. Уонна эбээ онно кинилэргэ кийиит буолан киириэхпиттэн эбээбитин наһаа сөҕөр этим олох. Хаһан даҕаны кини маннык киһини сэмэлии сылдьыбат, эн оннук гыннын, маннык гыннын диэн сыыһаҕын хаһан да аахпат. Кини наар үөрэтэр такайар эрэ этэ. Ол иһин балаана кийиит буолан киириэхпиттэн кини наһаа үөрэбин, ол ийэм курдук ийэ диэммин этэбин, ону үөрэн да үөрэр эбээбит эмиэ. Оннуттан кэнники сиэннэнэн, билигин сиэннэрдээхпит, сиэннэрбит эмиэ кэлэн эбээбити кытта тэҥҥэ кэпсэтэллэр, ипсэтэллэр эбээ Маайа Эбээ Маайа, биһиги эбээҕэ сиэннэрбит диэннэр эмиэ билэллэр балаадьы уже кыра сиэннэр. Ону былаана кэлэммит дьэ тэҥҥэ киирэммин бэйэм оттон эмиэ культура үөрэхтээхпин, ол иһин былаана эбээбитин кытта тэҥҥэ ыллаһан да итинник холобура дьиэ кэргэн сылыгар аналлаах мероприятиеларга ити культура эстафетатыгар тэбис тэҥҥэ сылдьыһарбыт эмиэ эбээбититтэн биһиги элбэх холобур ылбыппыт. Наһаа сөхпүтүм олох ол кийиит буолан киирэн бараммын бары гитаралыыллар уолаттар. Наһаа үчүгэй ыллыыллар куоласка хайдаан. Наһаа үчүгэй ансаамбыллаах этигитчи Степе. А онно бу эдьиийбит Таня свадьбата эмиэ вокальный инструмент бу уолаттар бэйэлэрэ тэрийэннэр эмиэ туох Дианам буолбута дии тыыннаах музыканан доҕуһуоллатан свадьба буолбута. Онуттан биһиги холобура эмиэ бу инники көлүөнэҕэ бу сиэннэрбитигэр бэрилиннин диэммит эмиэ оҕолорбутун эмиэ Тэбис-тэҥҥэ сыанаҕа кинилэр эмиэ холобура үөрэтэ такайа бу эбээбит холобурун эмиэ биһиги эмиэ кинилэргэ сырдатабыт уонна тиэрдэбит. Сөп, оннуттан эбээбит төһө да кырыйдар бу билигин көрдүгүт дии сүөбааты конньуур, оннуттан бу эдьиийбит Таня эппитин курдук биһи бырааһынньыктарбыт ырыата тыга суох барбаттар, уолаттар гитараҕа эбээбит балалайкалыыр, эбээтэ музыкальный улам ана кэнсиэр буолар сыалай. Онон оттон ырыа киһи доҕоро буоллаҕа дии, ол иһин Ырыа, ырыаны кытта доҕордоһор, ырыаны кытта тэҥҥэ ыллаһар киһи хаһан да кыдьан биэрбэт уонна холобура өйө-санаата уже сырдыкка, кэрэҕэ тардар буолаа дии. Оннук киһини көрөн тураҥҥын холобура эн туора хаампаккын, симмит тэҥҥэ кинини кытта хардыылыгын, тэҥҥэ кинини кытта айаҕын тутаҕын. Эбээбит оттон биһиэхэ эмиэ көмө бөҕөтө буолар. Кини төһө даҕаны кырыйдар биһиэхэ сүбэтэ-амата элбэх. Уонна биһиэхэ барыбытыгар көмөлөһө Холобура, биир кэччик этин бэйэтэ сии олорбот, барыбытыгар үллэрэр этэ. Мин наһаа сөҕөр этим олох, манна тэҥҥэ олорор этим, аны бу Степэлээхпэр, бу эһиэхэ, бу Танялаахпар диэн олох барытын били урукку били туох сэрии ханаағы оҕо оҕолаадьы ол иһин кини олох кими да матарбат этэ. Кып-кыра арыы да буолар барыларыгар үллэрэр дии баайы. Эбээбит оҥорботоҕо диэн суох, тугу барытын оҥорор били аҕабыт өлөн хаалан туох баар эр киһи үлэтигэр эмиэ бэйэтэ диэбит курдук тэбис тэҥҥэ. Олох саһаан-саһаанныы барар этибитчи биһиги бу гаас кэлэ илигинэ. Эбээбит тэбис тэҥҥэ барсар да бу сэттэ уонтан тахсыбыт киһи били оччолорго. Олох наһаа ыраах ону сатаҕай сатыы барабыт. Дьэ уолаттарбыт көрүүчэйдэрим ол дружбаларын сүгэннэр, өйүөлэрин тайааларын тутаннар. Наһаа алдьархайдаах киһи биһи бэйэбит олох. Бу дьиэтин таһынааҕы буорун эмиэ бэйэтэ оҥорбута дии. Бэйэтэ штакетнигин бэйэтэ саайан. Бэйэтэ саайан иҥиннээн олох. Наһаа үчүгэй мас бөҕөтө үүннэрбиппит иннэ туохпутугар олох. Олох биһигини бука бары кус курдук батыһыннара сылдьан сиэттэрин кытары кып-кыракый котелокка тиийэ. Ол онно чүөмпэрэ баран уу баһан аҕала-аҕалабыт. Олох барда хайаан да маска киһи уунан сылдьар мас эмиэ уу иһиэхтээх дии хайаан да оннук Сорукпут ол этэ, саба түһэн туран баран, аһаата сразу дүөдэҕэ уу баһа барар этибит. Бары кус курдук батыһан маамабытын батыһабыт. Чэ маама улахан биэдэрэлээх буолан онтон дьэ кыччаата кыччаата кып-кыра биэдэрэ тиийэ. Бээ билигин кырыйдым диэбэт олох олох Тааттаан тиийэ бараары гынар. Олор баҕа санаата баһаам. Билигин да айанныыр дии, куоратынан, бистээҕинэн, оҕолоругар олох бара тур. Это кэлэн ылаллар оҕолоро. Ааспыт нэдиэлэҕэ куоракка баран кэллэ, улахан кыс эдьиийбит баран ылан эмиэ сэргэхситэн, күүлэйдэтэн, нэдиэлэттэн ордук илдьэ сылдьан сынньатан аҕалла. Ону Бэстээхтээҕи кыыһы эмиэ кэтэһэр кэнник. Биһиэхэ барыбытыгар бардаан аайы күүс-көмө буолар. Ону этэр ээ билигин даҕаны этэр. Эһи туох да үлэҕит суох буолбат да, чэ мин тугун олоруохпунуй манна дьиэбэр барыым. Муну тугу гынаарыгынаан бачча тоҕо оҥунаан барым диэбит. Оттон аатыр абырах ибирэх. Туора ыстааҥҥа тигин алдьаммата доҕолор ыстааннара ханна баарый диэбит курдук олох. Инник иннилээх абын туппутунан сылдьар. Вышивкалар дьахай сөбүлүүр этэ. Вышивкалыыр аҕай маннык игин ыраас маҕан наһаа үчүгэй маҕан көбүөргэ выставкалаабыт выставкатын эмиэ маннык сиэттэргэ батын бэлэх оҥорон биэрэн иһэр. Бу бэйэ аа бэйэ тикпитин дии бу. Бу бантын бэйэтэ оҥорор. Аны буолана туһата уһутун туһалааҕа диэбит курдук наһаа сүдү кини сыттыгын хаатын Эдэр эрдэхпинэ быысапкалыыр баайар аҕай этим эн. Оҕолорго кыргыттарга ойуулаах бэргэһэ баайан бу курдук сайын кэтэр. Биһиги эбээбит этэҥҥэ сырыттыын, бу курдук күнэ үөрэ-көтө сырыттыын, ыллыы-туойа сырыттыын, куһаҕаны санаабакка бэйэтин санаата олох эрэллээх, инникигэ эрэллээх, барыта сырдыгы, үчүгэйи эрэ ыралыыр. Онон биһиги эбээбитэ баҕарабыт өссө төгүл чэгиэн доруобуйаны уонна уһун үйэни. Спасибо.